Iti dati or gagundawin, tingor manggiganan ti pakasaritaan ni Ryan iti UAE, ken anyamit ti parikot na, ngayon na pinauluan iti UAE Dirham. Sagudayan nga ron ti surat ni Pagayam a Ryan. Dear Cousin. Sakbay man nga inak ibinglay ti pakasarita kasinyong idanon ko man tinabara akablaw ko kada kay amin nga agserserbi di Tanemars Studio. Samet ten akablawak digiti padak na dumdum nga giti nga programam nang runa kadigiti naayat nga sponsors. Nagayatak launay wenno nagayatak ti uray kini Dayan. Ni Dayan nga first love ko ken talaga nga ipatpatay ko kasing. Ni Dayan nga kakaisuna nga babae nga nakiipaayak ti amin-amin ko. Akurang nalaengen ket ikalaysak tapno makunakon nga bukbukod ko ket agbalin nga katakunaynay ko iti tungpal bihag. Ang imuray gayam, ipatpatig mo ti uray la ti maysa nga tao, ket addan ta namnaman na, nga mapukaw mo, isuna, iti biyag mo. Tay naramid kumet ti amin, inted kumet ti amin nakabailak kasinyong para kinidayan, alos amin nga matgadak wenno sweldok iti trabaho, ited ko kengkuana. Ang saan gayam nga makaanay wano saan nga umdas ti amin aramidik para kengkuana. Takalpasan ti talutawen nga relasyon mi nakiwin naswas kanyak ni Dayan. Anya ti kay mo sawin? Dayan, ibagam nga mangrabrabak kalaeng. Sa anak nga mangrabrabak laeng Ryan. Anya? Nakaikadeng akon. Nga, anya ka di tinaramid ko. Anya ka di tibasol ko king ka. Api nga makiwindaswas ka kanyak, Dayan. Awan ti basol mo, Ryan. Metlagayam. Api nga nga makiwindaswas ka kanyak. Anya ga po. Anya ti rason. Napanek-nek aklaing nga. Saan nga si kati lalaki nga arapaap ko, Ryan? Anya? Di ka maawatan, Dayan. No si kalaing ti pakiasawaak. Sa anak tumat lang nga naragsak, iti sidong mo. Api nga min nga ibagam ti kasta. Kat saan tamot pa nga nagden na? Makitkitak laing. Kaya't ko tilumong autibiyag na, Ryan. Di, agagaget ang agtrabaho para kadata. Dayan, no adakala dito'y Ryan. Saan nga umdas ti matmat gitam dito'y. Tapno matungpal ti arapaap ko itibiyag. Di agtrabaho ta nga dua. Awan ti naturpos ko. Awan ti... Di nayunak ti trabaho. No kasapulan nga mga lakit sideline ko. I'm sorry, Ryan. Angim na nga to ti arapaap ko itibiyag. Dayan. Saan ko makikita king ka? Di pa nakatungpal ko kandi kiti arapaap ko. Hanya? I'm sorry ngem. Nakapagdesisyon ako. Agyaman ak iti talo nga tawin nga panagayat mo kanya. Dayan pang-aasim. Angim na makiasawa ak tuman. Pilyak to ti adda mabalin na. Di maited nanto amin nga pagragsaka. Amin nga kasapulag. Dayan, ikarigatak ma'am. Ikarigatak mo amin. Amin nga kabaila kitag kumot amin. Tapno maipaay ko dagita nga pagragsakam. I'm sorry.
Imposible nga mapasamak na ita. Oh, anya. Goodbye, Ryan. Dayan! Dayan pang-asim! Dayan! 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 Oh, mayat man kabagis. Italay nga nakasango ka nga uminom iti arak. Adan sa akin na dagsan nga parikot mo ading ko. Agyaman ak manong ti panangandingay mo kanya. Agpaiso nga da problema. Nakiwin na suwas kanya. Ni Dayan, iti malem. Ay na. Deta lakit din ti isang sangitam. Deta lakit din ti inumamon iti arak. Ang nabayag kami nga kayan ayat ken ni Dayan Manong Richard. Idi pelaeng nga saan ko gusto dahi nga Dayan para king ka. Kasla lang ana pelaeng kat nagaraw. Kasla halos isumot pangit itidam amin nga matmatgadamon, pagbanbanlugamon. Manong, oreno saan mo nga ibaga kanyak, ading ko, amok nga gun-gun dawayan nakalaing dahi nga Dayan. Iso nga na sayat mo, tanakiwin na sumasking kan. Tapno rin kasta, makasapol ka ati, sa bali pa nga babae. Ang ni Dayan ti kayat kumanong, iso ti ipatpatig ko, talo atawin ti relasyon mi. Ay na, awan iti kinabayag ti relasyon na ading ko, no saan nga napudno king ka ni Dayan, iti likodan di amin nga naramid mo, kininted mo king kuana, naaramid na ti nakiwin na suwas king ka. Kaya't nasawen, saan nga napudno ti panagayat na king ka. Iso nga, saan ka man ngagsangit? Awan ti lahi tayo ti agsang sangit lalaki ta. Saan tang rumbeng agsangit ng runa, no babae ti isang sangitan ta. Iliwliwag mo laeng tabagim. Iliwliwag mo ti amin ading ko. Oh, malipatam to lang ni Dayan. No kayat mo? Agabrod ka. Anya. Oh, saan ka di? Nga ti rason no api nga nakiwin na suwasking ka. Ket nagsapulid sa bali. Siguro agad saan nga makanay na tititid buking kuana. Siguro agsapol iti ad-ado ti kwarta nga mitisi ka. Apay amo manong. Kat mabasak met kat ti kinatao ni Dayan. Uri no saan mong ibaga kanya. Amok nga iso deta trason no api nga nakisinaking ka. Siguro saan nga maragsakan kadetang ititid mo king kuana. Manuman lang ti sweldo iti trabaho mading ko. Di ka kumagabrod. No kayat mo. Ibagak kiniipag mo. Ni bakit ko nga Michelle. Patulong ta. Ang kasano nga rodin no. Oh, kasano na niya. No, agsublin makisinublianan to kanyak ni Dayan. Ay ahapo ay haading ko. Awan dinamnamanan nga makisinublianan pa iday nga Dayan king ka. Tikid di aramidem, ingka agabrod. Tapno na ti kasta, lalistom nga malipatan ni Dayan. Ken may isa, tapno may parupam king kuana, nga inton adan dakkel a kwartam, inton dakkelen ti matmatgadami di abroad. Agbabawin to, sigurado dayta. Mayat sangat pa'y sumano. Kaya wala. Makatulong pa king ka. Tano dito yung kalayang agtrabaho ading ko. Awa na. Narigat nga. Maipayam ti pagragsakan ti babae nga kayat mo. Amamat kaduan nga babae dan, materialistic. Alaman nga rin, Manong Richard. Kasaritong to ni Ipag Michelle. Tabaring numatulungan na nga makapan mo ti UAE. Mala sige ading ko. Agim, saan ka rumbeng agsangitayin? Agselebrar ta kiti tanawayakan. Tapag saritaan ta, bayat nga mininom ta ti arak, ti papan mo di abroad. Gusto mo't kiti ati insingasingking ka ni Manong mo nga Richard. Ryan baraw. Naamiris ko matday tananang. Oray siya ka talaga nga. Saan ko nga kadutdutan day nga Dayan nga kaayan-ayat mo?
Imbagkid de, ta nakiwindaswas king kan. Taga-awan sa mo ti maururnong mo kuna. Ta halos itid mo amin nga sweldom ken kuana. Ang baring iti panagabrod ko nanang. Magasinuglanan tumadlaing kanyak ni Dayan. Ay na, ay lipatim day jayan nga Dayan anak ko. Ingka mga baruanan idibalasiw taaw. Kat sangwem ti baro abiyag mo. Nga awan day dyan nga Dayan kan. Saan kat nga mangnamnama ka nga agsubli pailaan. Ang sana kas karina nga mapukaw ko iti panunot ken puso ni Dayan nanang. Kat ikarigatam abaraw. Tamangan no. Di kanto agragsak. No dayjay tulaen nga Dayan ti pagtungpalam. Nakakadkadlaw. Nga tilaen kwartam ti kayat nakin ka. Ala, saan kulat na nga pukawin tinamnamak nanang. Nabaring no agbaliw tumatlat panunot ni Dayan. Baring no agbalbaliw tumatlay suna. Kat maamiris na. Nga siyak matlaeng ti lalaki nga para kay kuana. Ay na. Alamang namnama katakayat mo anak ko. Ngayon para kanya. Naragragsak kanto. No adan to sa bali nga babae nga dumtengking ka. Nga mga mangipatigking ka itinapod no. Uwan ipag. Nakompleto kami nen. Iuray ko laing deti schedule ti flight kon. Akit nasaya at ano kasta, bayaw. Alakit, good lucking ka, nang runa kat first time mo taga-abroad. Agyaman at matking ka, ipag Michelle, titulong mo kanyak. Tano sana ka tinulungan, ang mga no marigatanak nga, mangipag nakadigay ti papel ko. Siyempre datay mo't lang tagtitinulong. Katagyaman at mo't ti panang sipsipot mo, kini, manong mo nga Richard, para kanyak. Nasingpat matla ni manong mo. Unipag. Ay, nasingpat. Api nga kasla. Di ka makasungbat at agos, kasla di ka sigurado. Ay na. Saan mo nga kalkaluban ni manong mo? Amok nga adalas sa bali nga raramidin na. Ay na. Nalakit palubusak latamot Basta laki di sanak ng isuksukat. Ay, kwa. Sige. Tapi, naskin nga, aramidik nga rod, ipag. Ulitik tagyaman king ka. Sige. Bayaw. Ay, makadlaw mo't lagayam ni ipag Michelle. Ada sa bali nga aramidin ni Manong Richard dito'y bayat ti kadana JUAE. Tito mo't kami manong ko. Dalawat asawa nan. Maraming na pelaeng mat, timapan kadigiti. Pag-iinuman nga, mapaypayatan na babae. Nga awisin na payangin. Kasanunak na maawis. Idinto nga damat kayan ayat ko idi. Ay na. Sapay ko maata. Baliw tumat lang ni Manong. Sardeg nan tikas nang raramidin na. Sakbay nga agbabawi. Nakasagana ka natin ko. Ag-flight kan into no next week. Uwen Manong. Kuyugin nak mga ron. Good. Papalunan ka mat sakbi nga, ag-flight ka. Tamang di kan to makarama ni Jay. Anya? Papalunan nak Manong. Anya tingay mo sahon. Anya ka di Jay, bagbagam nga. Saan kunton nga maramanan ni Jay abroad, Jay UAE. Kitinta. Intay Jay papapanak no ko Jay pangawawisakin ka. Amangan no di kan to makaraman ti. Amumlata na. Ti luto ni Apo Diyos. Agasem ta dua atawin mo Jay. Pero laing makanubya ka Jay. Tingay mo saan Manong. Awisin nak nga mapan mangirwari ti babae. Kaya na. Tap na damat ti balunam nga mapalit Jay. Tapno saan unay nga mabayag, ngawan iti padas mo. Saan Manong? Saan laingin? Sikalaingin. Ay na, kahit nga ramidin data.
Api, mat ka saan? Ay na, nagkapoy kan. Siyak tupi nga da asawa na. Raramidik lang da dayta. Ganong kila dayta. Oh, sa, at least, saan ko man isuksukat ni bagat ko. Kan kasta nga talaga, no LDR. Siyempre, akit, agsapol mo ti bagi Pag gusto mo da. Oh, at nangarot ibayad ko ti babae. Baka di kan to makaraman ni Jayen. Alaw may kan. Saan manong? Pang-asim. Saan nakabilitan yan? Makamu ka. Nakaro doon. Ureta nagpauit ni ipag mo. Sigurado ka, di ka ba Saan nga talaga manong? Ang kalatan. Oh. First time mo laing kabayan? Ay, uwing kabayan. First time ko laing dito UAE. Isu mo lagayam. Nagailokos ka la. Nangasing ko taayog mo. Uwing kabayan. Ay, agpada tamod gayam. Mayat mo, kaubraan ta. Agyaman kabayan, Dennis. Oh, nabayag ka dito UAE? Nabayag ako na. Agwalo tawin kun ton. Sana pala Bayat iti kaadam dito tulungan ka, tapno makadjust ka ng sayaat. Surukin ka, di kiti aramidem, di kiti saan mong aramidem. Kastamot isurok tagang ka, di kiti mabali na pagpasyaran dito, tanarigat no puro trabaho lang. Di pagbayatan na dito, ado ti Pilipino. Kasla ka madlang adda di Pilipinas. So nga saan ka unay nga ma-homesick? Nagruna, no mailiw ka kang bagat mo. Kuha. Single ak pailain, kabayan. Oh, bakit nang mayatan? Di nga makasapulin iti kapisi ti puson. Adot ti napipintas dito. Nakadadot Pilipino dito. Dito yung laengin, pagubraan tayo. Permi nga, halos kaadwan tiket Pilipino. Uwin nga rod. Nadlaw ko kabayan. Sana bali. Ay, abang kanto, no, da jamming di iti kababayan tayong lang nga Pilipino. Tapno no, di ka maboring dito. Sige, kabayan. Agyaman na. Bayaw. Panawang ka pa dito nood ka sa pulam. Tawagan na klaing no kwa. Ay. Sige, ipag. Rumor ka di? Ay, when? Inakag-sideline. Mabalin tag sideline? Mabalin. Malaksid iti full-time nga trabaho dito At dapat sideline ko. Sige. Ag-sideline ak tumot siguro. Angem into no masanay ak dito yung lugar. Diyak pa ngamin kabisado, di kiti papapanak. Kasta nga talaga. Bayaw. Alam makamu ka dito yan, sige, ipag. Ingat, ipag. Thank you, bayaw. Ay, maburing at dito Klasik mga tawagan tawagak man ni Dayan. Kiti bagak yung kuha na nga. Adda akong dito abroad. Baring nagbalo ti panunot na ibagak nga. Pauitak into nagsweldoak. Agriring. Sungbatan ako na. Hello? Dayan? Aking matimawag ka kaya. Ipakaamok laking ka nga. Adda akong dito UAE. Nagabrudak. Baka no di mo nadamag. Angim namin adwa ka nag-message king ka. Angim saan mo pet kinopen di kiti message ko king ka. Bagket dita sinong batam ti awag ko. Amok ka da ka dita abroad. Among gayam. Napintas ni trabaho dito Nalagan laeng. Ken mabaling ka no ti ag sideline. Api ni pagbagam kanya. Tapno among nga. Dagdakil ti
matgidakon, itatadakon diti abroad. Kat, agsubli ka kuman iti biyag ko, Dayan. No, saan man nga umdas tititid ko king kaidi at daag tita Pilipinas. Pakawanin dak. Ang imita. Ore ag doblen titid ko king ka. I'm sorry, Ryan. Ang iman niya. Saan ka di ngayon sa tikayat mo? Maitid ko ti pagragsakam. Kat itanga da akong dito UAE. Maitid ko mit siguro itan. No dagtakkel titid ko king kat. Tungkal agswelduak. I'm sorry, ngem. Adan ka din na. Anya. Adan insukat ko king ka. Adan kasukat mo itibiyag ko, Ryan. Anya? Nabak nang isum na, negosyante. Ado ti negosyo na. Maitad na amin kakayat ko. Saan nga tunggal agsweldo laeng? Anya man nga oras nga kidawa. Maipaay na. Ket nakasagana ka nung nga mangibalay kanya. Dayan. I'm sorry. Ang imagsaysayang kalaing ti oras mo, Ryan. Saan siguro nga datat na ikari? Dayan. Nagsakit mo din, Dayan. Insukat na kadago siti sa bali. Naragsaka kitan, Ryan. Iso nga sumapol kami tinit sa bali. Tabaring masapulan mo ti makaitin ti ragsaking ka. Dayan. Dayan. Bye, Ryan. Nawas na awanin tinamnama nga nakamintum at lahing kamaudyanan na kinidayan. Unay mo't ti sakitnan. Tanamin duwape nga nagpakada kanya. Di babae nga ipatpatingkot. Unay-unay. Oh, kabayan. Imbag mo tata na kadwada ka nga agjamming ita. Ada sa parikot mo. Iti pala nga kaslad na unig ng pampanunutem. Broken hearted kan sama. Kabayan. Madlaw ka di. Nakakadkadlaw tamatam nga nagsangit ka. Saan ka di? Pare. Iyam amo ka natin may nga kabayan tayo. Di kabayan Jasper. Kabayan Jasper. Ni gayam, ni Ryan. Nabit pa dito yung UAE. Kumusta bro? Ano tayo? Pagmanta nakikita tayo ka dito eh. Okay lang med bro. Taga Ilocos kami lang bro. Well, ay di nakalawag mismo. Di sentro ti Ilocos Norte. Sige kabayan, taga ano ka? Taga Ding Rasak, kabayan. Nabayan kami dito yun bro. Madamit sa nga pulong atawin ko dito yun. Sige, manong bulan mo, manong atawin mo to yun. Lawas pa ilahin kabayan. Bro? Parang Jasper. At probleman sa ni kabayan. First time na dito eh. Kaya kunak, sumurot ka na tayo, liwliwain tayo. Broken hearted sa. Padasin mo ti mga ilaw-liwag. Data nga, makalawas mo pelang ako lang dito agad. Mapadasan pela iti mahumsik. Ngayon, padasan to. Dito buat padasan mi. Adot pakaragsakan dito eh. Nakadot makita nga pagragsakan dito eh, kabayan. Nagyaman na, kabayan. Ang awampi unay ti amok dito eh. Anya ka diti mabalin nga. Aramidin dito eh. Tapno may liwliwag ko ti parikot ko. Agad susurbang ka. Adalas to. Ay, iba ka man, parang Jasper. Tekas to eh. Siyempre, kahit mo ka diti makalipat. Kabayan, Ryan. Siyempre, napaniknikak nga. Awanin tinamnamang agsinublyanan kami to pa iti babae nga ayatek. Iba ka man, parang Jasper. Ado dito kahit mo ti
Babae? Babae? Ikaw ang babae. Kangrunaan nga makaitid liw-liwa. Itikasking ka nga lalaki nga agsagsagaba kini ayat. Ado dito eh. Agpili ka laan. Anya kahit mo. Anya? Kwa. Anya nga agpili. Agpili ka ano anyat kahit mo nga lahi. Sige, parang dasmet. Anya ka di nga lahi, di nga di mabalin dito, yung nga babayadan. Agpili ka pre, adati nangisit, adati nalabaga, adati agkulay, o kulay nalabaga nga, ay kaukrad nga sabsabong. Kaukrad nga sabsabong? Iwan, paring Ryan. Naduma-duma nga nationality. Ada Nepali, ano? Ada Nigerian, ada Nepali, ada Russian, ada Chinese, hakit nuro paggaganaran ti may bagaking hakit, digiti Pilipina at tinaganar na daldalos dapay. Adda pa'y Pilipina? Uy. Wala, adda Pilipina. Angin, siyempre akit Pilipina matlaing ati kayat ko. Pilipina. Pilipina. Adda ka di. Adda available ang Pilipina. Agim ka reka. Gore ka. Ibagaman. Damagit bangin ka nung manot budget mo. Kwa. Kasulsuldok la idi na minsan nga aldaw. Basit lain. Ta nagpaw kita kidya balay. Umanay nga ta dito damot pinabating nga 80 nga dirhams ko. Umanay nga ta. Akong ti budget na kami kat ko. Sabali-sabali nga kulay. Tutay kakod-kudel tayo. Nagigiti kapadpadal tayo mit lang nga Pilipino. Akit nanginada. Ang no kayat mo ti nalakla ka. Baka iti kami ti 50. Akit ano sa ate ko. Nangisit. 50 nga dirham ko na kabayan. 50 nga dirham tayo nangisit. Kaya't mo? Nangisit? Wine. Ano ti nationality na kabayan? Nigerian. Nigerian? Wah. Kaya't mo? Saan ka di nga deti kasla Maris uring ti udil na dayta? No mo pa niyan ti kasi kita nakit mako nakakit tela mula kat daken tangipin at magitam. Awang ka diti umanay ti 80 dirhams? No. Awan to ti pag-hotel mi na ya. Kala ti problema ada agitukot ka ti pagpapigsam. Akit no rogan na kani rogan na kani DJ babae ada kay pela di elevator with no lift. Kiti rogan na kan. Bakit no hampay nga nalukatan jeri daw ket baka nalpaskan. Kastaya. Sige. Asa na balen, uray Nigerian. Uray nang isitin, kabayan. May lagayan. Mayat data. Napyala nga, ada pangiliwliwagam data. Parikot mo. Paring Ryan. Paring Jasper. Kontakin mga ron, tigiti kontak mo. Iyalaan taman ti Nigerian. Ni paring Ryan. Paring no, may liwliwag na ti problema na. Ay katinak alayin ti cellphone ko tawagan tamang marod. Nangig mo, kabayan Ryan. Isa pulan da ka iti Nigerian. Isumulat yung pakaana yan, deta budget mo. Angim no kayat pot Pilipina, agurnong ka umuna. Tinton sumaron no. Uri di ka pala, pau-pau iti di pamilyam. Uri ta single ka man. Malay mo. Dito yung mga masapulan ti pagpitikan manin ta puso. Sige. Padasik tumot ti Pilipina. Takay kahit kumala Pilipina Angim, ti pakaana yan lahat, ti budget ko na. Sige. Iyalandak mo, ti Nigerian. Itata, medyo nakainumak. Mayat tiririk na. Sige, Arun. Parang Jasper. Sige, ti makamon. Ako na katatawa ka, Arun. I'm sorry. It's my first time. I don't know the place yet.
Uh, it's okay. You can take off your clothes now. Yeah. Oh, mm. Can I turn off the lights? Ah, if you want. But how can you see me if you turn off the lights? Huh? What? Uh, it's okay. It's up to you. Uh, oh, where are you? Sharifa, where are you? I'm here. Yeah, I see you. I see your teeth. Uh, wait. It's too dark. I turn on the lights. Okay. Yeah. Is it better? If we, what? We, what? Yeah. It's better if we have the lights on than off. I cannot see you if it's turned off. Okay. We start now. Oh, yes. Why are you kneeling down? You don't like? What? Oh, yeah. You want to suck my... Yeah, you like? Oh, okay. Oh my God. Oh, tas na champurado, Diyos ko. Tila na pilpili mo, di dyan kabayan, Jasper. Di na klain la. Urit kumamot basit. Medyo nalalait kumamot ti kudil na. Diyos ko, jak pulos. Kaslamot. Kasla ubit ti pariyok mo ti kudil na. Are you saying something? No. Just go ahead. Okay. Ang nalaing si ka. Kaya na. Saan ko laki dyan atit kitain? May kumamot na may dip ti silaw. Tapos saan ko makita ang baka ti paraglig na kat sisaklaan dito silid kat baka mabuti ng aklaan. Okay. What? Okay. Nagburiri. Kaya't nga palikodak. You can insert your, okay, Sharifa. Nikot. Apit da burto-burto na dito patong na. What? Are you saying something? Diyos ko, ngisit mo dito yan, Diyos ko. Apikas to eh. Apit da mading angot na. Slow malingas. Wait. Why? Get first. No need. I'm in a hurry. I have other customer. What? But I smell something. It's okay. If you want, I take a bath. You add 50 dirhams. No more. No more dirham. Okay. Insert your beanie. Okay, Sharifa. Can I turn off the lights? Yeah, sure, if you want. Okay. Okay. Oh, Sharifa, where are you? I'm here. I never moved. I can't see you. Can you show me your teeth? I'm here. Yeah, there you are. Kapaiklatan. Kay sabot na kasilaw kat makitak dati binurtong nga nangisit nga ubit na. Ay na, Diyos ko. Anusak lang ta, masaya nga na. Dati 50 dirham na yung bayad ko. Nagloko na dyan nga kabayan, Jasper. Tinakla yung pilyam mo, tinadaldalos mo, nabangbang lumot. Gapot na 50 dirham lang mo, tinibinayadak. Tilaad mo lahat ang hinala na. Ngam saan na bali? Anusak lang yan. Napiyala nga maipapas ko mo dati. Tiyaran ko. Naglawa mo tayo, Diyos ko. Kasadyak na rin na kasi mrang. Okay. You pump now. What? You pump now. I'm in a hurry. Okay. But I can't feel anything, Sharifa. What? Never mind. Hanus ako. Ikapat ko lata dati patong na.
Nilitido nga patong natap doon medyo umilit basit. Okay, you pump now. I'm in a hurry. Okay. Don't rush me. Are you sure it's in? What? Yeah, it's inside already. But I can't feel anything. Okay, hurry. Sa pala maangot ko. Anong salatan? Kesa awan. Sayang di 50 dirham ko. Nga nagrig-rigatag. Medyo mayat basin. Nakariknan sa in muscle control ng kadeta. Mariknak madlaan. Agi masak madlaan ng Diyos ko. Hurry. I'm helping you now. I'm controlling it. Yeah. You ipit more. What? Ano nga tat English ti ipit aya? Squeeze. Yeah, I'm squeezing it. Okay. Setan. Mapanin, Diyos ko. Mapanin. Are you finished? Yes, Sharifa, I'm finished. Okay. Turn on the lights. Okay. Permit ngisit na nga talaga. Okay, let's go. Okay, I put on my clothes now. And we go out now. Okay. Thank you. Thank you also, Sharifa. Jackton, maulit ti Nigerian. Pilipina ko ma. Jakmat kaya ti Chinese. Tadamot may ibaga nga. Saan la ka nung nga nabangsit di kukwada. Pati kilikilida. Ay, Pilipina ko ma. Ang im naging naman. Yornungan. Ti Pilipina. Ay, kabayan Jasper. Nakaurnong ako hindi. Para iti Pilipina. Saan ko ngayon bagakin ni Kabayan Dennis, nagdiretso aking kanta, sikamot yadda kontak na. Ada ka di available ita, Kabayan Jasper? Ada available, ngayon mano ti budget mo? Kahit mano ka di kalakaan no Pilipina? Kalakaan na rin. Nasurok ka 2,000. 2,000 nga dirham? When? Di pa may isang sahod, yung binulan nila, bro. Di ba saan ako nga makapawit kininanang ko? Mapanakasta. No, kahit mo ti makarawan ti kabayan na rin. 2,000 ti bayad na. 2,000? Sige, talama minsan. Basta Pilipina. Sigurado nga nabangbanglo ako nam. Wait. Nabangbanglo da talaga ta, mamitlo dagdigos ti misal daw. Oo, permi. Kasla di na kahit agdigos na di interview kanya ka na o di ka Nigerian, Kabayan Jasper. Permi nga, umalingasaw ti angot na. Akit na ninyo DJ, bagbang mga kastakit, inti ko akit, nakalima idin. Baka idnim ka idin. Anya? Uwin. Unay mo ten. Hindi ka may kain magkaday di nga aldaw. Uwin. Subo lagay mo, malingasaw. Di ka nagsarita kami kit, naka 15 ka na isu na di kadeta karabi. Subo lagay mo, inggit lawa na. Diyak pa ikit di marik na, nga si Mrek na ti kukak. Kabayan. Ang sana bali maawatak mo't kit dita, budget milmut lahing day jay. Isulat na ka na yan dati, day di kwartak nga 50 dirham. Ngim inyor no nga ka talaga. Takayat ko, Pilipina mo. Dati nga rati. Say, paamon. Maawatan mo siguro ni nanang no. Talama minsan nga makaipawit ti kwarta rin kuha na. Dati ti 2,000 nga dirham. Kabayan Jasper. Makamu ka latang ro din na. Kinipilyan na tinalapsat ha. Basta Pilipina. Dito ko na ako nasulok ng 2,000. Angim no kuwakit. Saklat pa ka mo di kurang nan. Kay sarakan ta ako. Itawagak na kitay kontak ko. Agkita kam tulat ng dati, Silid Motel. When? Ibaon mo tulatan, tagur urekto jay. Doorbell tulatan, tawagan na kadamit lang. When Kabayan. Basta Pilipina When? Ito nakinis ti kudil na. When? Ibak to nga tayo, agdigos nga umula, sakbay nga umay. When. Basta, tinasisita, nabanglo, ken nadalos, ken Pilipina.
Boy, wanda na. Kahit ti sa bali nga lahin. Idi na minsan nga ipapadas mo kanyak diti Nepali. Oho. Permi mo ti bungbung di buok ti kuka na. Sakit nakangangsag nga. Oho. Basta Pilipina ah. Kit no Pilipina kami ka agaahit na ti gijay. So nga makaammo ka lang tanga din, kabayan Jasper. Uy, wanda na. Sige, umuna ka ro din, ijim hotel. Nadumanon tulatan. Uy. Sige, agyaman na kurot kabayan Jasper. Thank you. Okay. Ay, uray klata dito yan, dete Pilipina nga. Kinontak ni kabayan Jasper. Urita, kadigdigos ko met. Preskuak. Mayat. Sigurado nga di masakitan. Sigurado nga masulit ko deti 2,000 nga dirham ng bayad ko. Ta maritnak matlaeng ti ganas na no. Pilipina ti kanaig ko. Kaya ti sabali nga lahi nga talaga. The best lat ta ti Pilipina. Nalapsat nga ta di tinawagan na. Nalapsat ko ma. Tapno sana kagbabawi. Ken malay mo, ma-develop tirik nami. Ken isardeng nan tikas yung trabaho na. Ape nga tamat nga, sinirek na tikas yung trabaho. Dakkel siguro ti kasapulan na, no? Pangangailangan na ako nada. Baka adot anak na. Ay, no adot anak na agad di. Ala, sabi ko agad ti saan nga adot anak na. Ay. Isun sa detag tugtugtugan. Kwa, nakon. Papunta na. Baka panggalog. Tagalog at tadyak ba't sigurado ni Ilocano. Sandali lang. Bubuksan na. Pasok. Ay! Ryan? Ipag Michelle? Anya tararamidim dito bayaw? Sika, ipag. Api nga adda ka dito eh. Ay, sika ba dati? Ibagbagan ni Jasper? Sika dati, tinawagan ni Jasper? Nga, Ipag! Aguri ka, magbigay! Nagtartarin mo din. Ipag! Ay, happy mo't ka ni Ipag ti. Nagtugtog iti, Rida with silid. Isungat at ibagbaga na, nga sideline na. Ti panangila ko na ti bagina, kadagiti lalaki. Angim apay, agdamot ni Manong ko nga Richard nga asawa na. Api nga raramidin na ti kastoy. Naskin nga makasaritak ni Ipag Michelle. Kasaritak into no makasangpetak iji Padmi. Iji pagdagdagusan ni. Tapalot putek isuna. No aping nga raramidin na ti kastoy ti likudan nga adan asawa na. Naimbag tanatanon ka dito Ipag Michelle. Umininom ka matiti arak. Tapno ka diya datured mo nga mangipudno kanya. Tinaduktalak nga aramid mo dito UAE. Amo ka din ni Manong Richard. Kahit ka nga talaga nga makasarita bayaw. Yan tangay tanan, tuktala mo ti. Saan mo ko mga rumbeng nga maamuan? Angin naamuak. Amo ka din ni Manong Richard. Nailaklakom ti bagim iti sabali nga lalaki. Saan na nga amo?
Ang imape nga ron nga raramidin. Ape nga raramidin ti kasjay. Amok matkat. Nga agbababae ni Manong mo di Pilipinas. Ha? Saan lang nga ito? Saan lang nga iso ti? Ibisyo na. Among dayta. Bayaw. Ryan. Wen amok. Angin. Gaputa agbababae ni Manong Richard. Aramidin metten ti kasjay. Ah? Agbalin ka metten nga puta, pukpok. Sana ko mga usgaan nga dagos. Di mo amo, noan niya tirason na nga talaga. Amok! Agibalbalis ka kini Manong Richard. Ha? Wen amok. Aklunek. Amok tiraramidin Manong Richard. Bayad nga da ka dito abroad. Tasya ka mismo ti saksi. Angim saan nga umanay nga rason da iti tapno no. Agaramid kamit iti dakas. Di kalamasyan. Di kalamasyan di kakaiso na nga anak yung nagbasit pa'y. Di mo amo, noan niya tirigat ko dito. Among ka din apay. Nakasapula kailakok ti bagik. Ayat ko lang nga, ada maipawit ko, kinimanong mo. Anya? Kit umanay mo tin trabaho, iti aldaw. Api nga naskin nga ilakom ti bagim. Kit, basit palang may sapalat anak yo. Ang hindi mo amo. Di mo amo nga, da sabali nga. Sabali nga ba'y bayadak. Anya? Anya di kayo mo asawan? Ni Manong mo saan ka di nga? Napek lang nga sugador malaksig nga babaero. Uwen, ngangim. Amom ka di nga. Nakadadod ti utang na. Nga di naman kaya't karot tiyang trabaho. Siyak matlat asasahan na. Katpangpangtaan da ka no ti biyag na. No sana makabayan. Ang mga numpati ti anak bigit may ramraman. Iso nga siya akong tinagsakripisyo, bayaw, tapno. Mabayadak ti amin nga utang ni Manong mo. Gapulayag iti panakirubol at sugal. Anya? Sa lutsudim ni Manong mo. No mano ti utang na gapu iti sugal. Nga pangipangpangtaan da kami. Nga pamilya. Diyak man ang budeta. Siyempre, saan nga ibagakin ka ni Manong mo? Yung dayta ti pudno. Isang aramidik ti amin dito eh. Tabdalaing mabayadan namin. Naging dyan nga utang na dyan kaya't gabayraman ti anak mi. So nga, pag-aasin ko ma, Ryan. Nasaan mo nga ipagbaga, tinaduktalam. Anya? Ang naskin nakasaritak ni Manong. Penkak, nagpay sumadla dagat ang imbagam. Makaamo ka, bayaw. Ngimpud no amin ibagaking ka. Naumaakon nga talaga kini Manong mo ngim. Anya karot ti marabita kat adamit anak mi. Anya kat nga may ramraman ti anak mi. Iti amin nga basol kinbidot ni Manong mo nga Richard. Tawagak to nga umuna ni Manong. Amwek no susto matlaing pudno matlaing tagatang ipagbagang. Tinawagak nga rod ni Manong Richard kaday di matlaing nga oras kasinyong nga di damo kat di na kayat nga ipudno ti aramid na ngem kinulit ko. Kamaudyanan na ket inamin metlaeng ni Manong Richard nga umabot gayam iti nasurok me sa milyon ti utang nga nasken na bayadan tanusaan. Amangan no may sagmak ti biyag na. Baka mairaman met ti kaanak ka.
Saan lagayam nga gapo iti sugal kasinyong ti rason no ape nga nakaututang ni Manong Richard. At dapay gayam tintaray na idi nga lugan nga inusar na nga nag-chicks. Angem nadadael ket dakkel ti damage na. Naglalaok ti obligasyon na wenno utang na nga nas kinabayadan na. Angem awam met ti pagsapulan na tamang namnama met laen kini Ipag Michelle nga asawa na nga addamat laeng diti UAE. Kaday di nga gundaway kasinyong saan ko ngayon pudno tinaduktalak, saan ko ngayon baga kini Manong Richard nga malaksid iti trabaho ni Ipag Michelle iti aldaw kat adapay sa bali nga sideline na iti rabii. Ti panangilako na ti bagina kadag iti lalaki tapno kumita iti dakkel. Dakkel nga agpaiso tikit kitain na. Tadakkel magayam, tinas kinabayadan na nga utang ni Manong ko. Gapo iti dayta kasin saan kun ngim baga kini Manong Richard tinadoktalak, angim kaslang saan mat nga natalgid tirik na. Kasla makonsensyaak nga jak maawatan. Imbagak pa ni Ipag Michelle nga isardeng na laengan. Isardeng nan ti trabaho na nga sideline na ti panangilako at bagina sakbay nga maladaw ti amin ko nakngem wen kunana angem rumrumwar medlat tay ti rabii nga kunana ket agsapol iti sabali nga sideline nga saan nga ti panangilako at bagina angem adaatap ko nga raramidin na lata taasin no nga rudmet ti saan nga malula ti saan nga masisirap iti 2,000 a dirham iti may sa Arabi ilaeng. Kasinyong anya ka diti kasasayaatan nga aramidek no da kayo iti adday ti sitwasyon ko ipulong ko kadi ni Ipag ko kini Manong ko wenno agulime kaklaengen ta basol met laeng ni Manong ko no apeng nga adda iti agda mga kasasaad ti Ipag ko nga ni Michelle nga ti amuda ijay Pilipinas ket gagangay nga empleyado angem ti kinapudno ket may sagayam nga pabaybayadan nga babae. Sigun kiti kabayan Jasper ti panakinuman ko ket kuana ket talagang in demand kano ni Ipag ko nang runa kadagiti lokal wenno digiti Arabo. Ta talaga nga magustuhan da kano nga talaga kay ayuda ti kinabanglo ken kinapusaksak ken kinadalos dagiti Pilipina. Sayang tay 2,000 dirham kasinyong jak na ibabawin ta ko na ni Ipag ko no kayat mong ibabawi nasken nga ada mapasamak mi angem kayat ko nga rod sana kinonsensya nga tapno kan alalisto nga mabayadan na dati utang ni Manong ko ket saan kon nga ibabawi di bayad ko nga 2,000 dirham. Ala, agkidawak mga karod ti balakadyo mga kasin agyaman naklaw na iti anos yung nga nagdengeg ket kasamat ken kakasin yung agyaman naktilaing ken anos mo nga nang tedbiag dati nga pakasalitaak nga sabi ko maket nakaibatit adal kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y mariribukan unay nga pagayam mo, Ryan, iti UAE.